Twb yog tus nyab uas niam pog tsis nyiam, tab sis thaum kawg niam pog kuj vam txog thiab. Kuv los yuav kuv tus txiv, kuv tus txiv no ces twb yog ib tug yawg nrauj muaj ib tug me nyuam thiab. Ua ntej kuv yuav los yuav kuv tus txiv ces kuv niam pog yeej tsis nyiam kuv, yeej tib tib tsis pub yuav kuv kawg, vim hais tias niam pog lawv ho muaj ib tug ntxhais los yuav peb cov nus thiab. Thaum kuv los yuav kuv tus txiv ces kuv tus txiv tus me tub ntshe li ob lub xyoo ntawd nws kuj dwb dwb kawg nkaus, txhob txhob pob kawg. Qee thaum koj pom nws txhob txhob pob es koj ho ib nyuag nthe nws ib nyuag cem nws, muab nws txhais tes ib nyuag nplawm me me xwb mas niam pog los pom kiag. Niam pog sib cem ntsej muag hle tsuj tsuav hais tias niam tsis yog kuv yug tsis yog kuv li mas kuv thiaj li tsis hlub. Kuv niam ntaus ntaus thiab cem cem kawg. Thaum niam pog cem cem kuv li no ces kuv thiaj xav hais tias tej thaum es kuv ho cem tus me ab lawm ces ntshe lawv yuav tsis nyiam. Ces yav no tod me ab ho txhob pob li cas los kuv ho txhob cem txhob ntaus lawm. Thaum koj ho tsis cem tsis ntaus lawm ces me ab txhob pob los niam pog yuav los cem kiag koj ib lwm hais tias tsis yog kuv yug tsis yog kuv li es txhob pob npaum li twg los kuv ho tsis cem tsis ntaus li thiab. Ua rau kuv niam tsis pom qab yuav mus txoj kev twg, niam tsis pom qab hais tias yuav ua li cas thiaj zoo niam pog siab li os lawm. Tau ib ntus no ces kuv tus txiv wb ho tuaj ua hauj lwm tuaj muag khoom, wb ho muaj npav puav nyiaj lawm mas niam pog niam ua txuj hlub hlub kuv, muaj dab tsi los niam hu lub les tuaj rau kuv txhua hnub li. Xav tau dab tsi los tuaj thov ntawm kuv tas li xwb os lawm. Muab xav txog yav tag niam pog ntxub ntxub yus kawg, twb tsis xav hais lo lus zoo rau yus, ces yus kuj tu tu siab kawg li thiab os.